Xav tiag los. Tsis tau txog caij. Tom qab ntawd lawm yuav yog tus tij laug Yim Lauj yuav los mus hu lub suab nphauj. Ua cas xyoo no yog ib xyoo uas zoo tshaj plaws li hluas nkauj. Kuv ib txwm pom koj nyob hauv YouTube thiab, koj hu nkauj xwb mas kuv mus ua movie nyob Suav teb mas kuv lub siab mas ya yuj plaws rau koj xwb me maiv. Ua li ntawd koj puas xav li ntawd thiab, koj thawj zaug pom kuv xwb na. Tij Yim Thawj, kuv mas haj yam os. Haj yam no xwb xyov haj yam dab tsi, xyov yog haj yam ntxub los haj yam tsis xav pum li os. Koj puas paub hais tias kuv twb pom koj cov movie puag thaum kuv me me quav los lawm na. Yog, kuv twb thaij movie tau 20 lub xyoo no lawm. Ua ntej uas ib txhia me nyuam yaus me me ntawd twb tsis tau yug tab sis mas koj pom kuv, kuv pom zoo li hauv movie thiab los twb tsis khw hauv na. Koj mas yeej zoo kiag li hauv na, tiam sis, tam sim dab tsi thiab? Tiam sis koj qis zog xwb. Koj pom lub niag koob thaij thaij ces kuv tsis siab siab no li tab sis mas koj pom ces koj saib kuv twb tsis txij koj ne. Neb puas pom Yim Thawj? Neb puas xav tau Yim Thawj? Tus no tus lawv tias cuam thaib haib ntag yog. Kuv yeej tsis ntshai. Ntsej muag tau tuaj tham peb tus hluas nkauj lawm. Neb mus muab nws peg kiag saib, ntaus lub ntses laim uas kuv qhia neb na. Ua cas tau mas tau mas tag mus li cas. Tij Yeeb, koj twb txawj cuam thaib kawg, koj tseem nkaum tau huv ua tsi. Tau xwb tau tau tau. Txhob txav deb ob tug phaj ej. Tau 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 tau. Cas, maiv, cas nkawd tau ob tug phaj ej siab ua luaj li, kuv ntshai kawg li as. Ob yag, tos na, neb tsis xav. Tam sim no ntshai tsam txheeb khawv koob tsis leej no, tos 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 soj. Koj sim pab nqa seb. Ob yag, neb tsis ntshai pob? Tsis ntshai. Koj niam, ntshai tsawv li as. Tho nws rau koj niam kiag soj. Ua cas? Nkawd, kuv cuam tiag tiag. Tiag. Ob yag, neb tsis cheem li os. Ua, kuv cuam tiag tiag. Neb puas xav pom kuv cuam tiag? Paub tias kuv nyiam koj na. Txhob txav ze kuv tus hluas nkauj li. Txav ze hos. Kuv twb nyiam nws ne. Neb sim txav, kuv cuam. Ib, ob, peb. Ua cas, ua cas, ua cas koj tsis pab kuv li? Tsis muaj qhov heev li, tau lawm tiag lauj. Sab dhau, koj tsis cheem lawm li os. Koj niam, ua cas, ua yog, ua no tham hluas nkauj xwb. Ua cas los txog rooj teb no kho siab ua luaj li ne? Ntshe tau hu ib zaj nkauj tso pob los los yog hais kwv txhiaj ne. Ntshe hais kwv txhiaj tso ho. Nim ye, ua, lub npawg na ua kuv. Ua npawg, koj twb los txog koj paub tias lawv muab kuv tsuj sab tsuj dev kuv nplaig twb los av tag koj tsis los pab kuv thiab. Kuv twb hais tias mus qhov twg kom tos kuv, yuav ua tus zoo zoo nraug cab hluas nkauj ua ntej tsis tos kuv ne. Koj niam, koj paub tias kuv nplaig los av tag ho. Nplaig los av ces koj yaim av xwb mog. Tas nplaig twb los av tas ne koj sib xyov cas kuv txhawv khawv koob tsis leej tej phaib no cuam tsis ya li, thaum ub mas cuam mas ya plaws ntsia nkaus tau, koj sim saib na. Nyob ntawd taw xwb. Qhov ko ntag, qhov ko hais tias yuav tsum tos kuv, koj tsis tos kuv seb ne cuam ya ntawd xwb ne. Koj ua cas pab ntawm no yog leej twg thiab? Kuv tsis paub lawv li, nws coj tau nws ob tug tub txib uas siab siab ntawd tuaj kuv thiaj ntshai. Ob yog no mas kuv tsis ntshai os, tab sis kuv ntshai ob tug siab siab hauv. Yog ua li cas thiab mas ua cas tos me qhia kuv saib, cov av Nyab Laj no qab li cas na? Qab kawg thiab yog. Tab sis mas neb tsis txhob sib tham ntev ntev nram neb lawm, twb los pem no. Koj mus nrog lawv tham seb kuv ntshai li. Yog ua li cas nej ho yuav sib ntaus muaj ceem tau npaum no mas? Ua, lawv ntaus kuv na. Koj tus ntsej muag ntawm ko koj tuaj txog ntawm no koj tsis tim hais lus ntau ntau li. Yog vim li cas kwv tij Hmoob, neb puas yog Hmoob thiab? Ob tug no kuv pom zoo muaj ntsis khw yog ua Meskas dub tsis tsawg no. Txhob hais lus saib tsis taus li ko. Yog hais tias koj tuaj pab tus ntsej muag tod ces ceev faj rau koj nplaig los av. Ua cas nkawd hais ntawd koj nplaig los av puas ntxim qab thiab mas yog? Qab ho, koj sim mas qab kawg ho, kuv twb nplaig los av tag ho. Tab sis saum no xim mas xwb na, tsis yog av. Tab sis mas neeg tsuj tsuj av los no ne. Kwv tij, peb yog Hmoob ib yam xwb ua cas nej ho sib ntaus li no mas? Kuv tsis paub tias koj yog Hmoob los kuv yog Hmoob, tiam sis kuv tsuas paub tias kuv xav muab koj tsuj tam sim no xwb. Ne, koj ces koj lub me nplaum hlau koj yuav ya ntag, koj tsum tsis tsum tsis tsum. Kuv ces koj cia nws tsuj nws xwb los av zaum no na. Yog vim li cas haj yam xav sib tsuj ua luaj mas kwv tij? Kuv xav paub hais tias koj puas yog Hmoob, kuv puas yog Hmoob. Kuv xav hais tias txawm niag plaub daj ntawm no tsis yog Hmoob los nej tsuj tau, cov plaub dub no txhob tsuj na. Kuv mas kuv mus nyob Meskas teb, Meskas cia li ua kuv plaub hau daj xwb. Seb koj xav li cas thiab tam sim no nres tib yim ntawm koj, yog hais tias koj tsis muaj dab tsi hais lawm, kuv tos koj lub cov taw tuaj tam sim no. Ntshe yuav tau siv tej me txuj ci tso ho. Txhob ntaus rau qhov hais tias wb no na, wb yog phab ej hauv movie xwb tiag tiag ces wb tseem ntaus thiab ces wb ces suav suav kaus hniav hauv xwb ntag ho. Es txhob ntaus, cia kuv nplaig yaim av xwb es koj nplaig txhob yaim. Thov na, txhob ntaus, wb ob niag no mas yog phab ej hauv movie xwb tiag tiag ces tsis txawj tes taw li los koj txawj na. Neb tsis tas sib tham ntau lawm. Tes taw muaj tab sis xyov puas txawj. Koj xav ua li cas? Kuv xav paub hais tias yog thaum koj paub tias kuv yog Hmoob lawm koj ntaus kuv los tsis ntaus qhov no. Thov caw. Kuv mam qhia koj tias kuv puas yog Hmoob. Ua yog, peb txav deb ib pliag lawm. Ua cas ho tsis tau? Cov neeg muaj power na. Qhov no kuv yeej paub hais tias koj yog ib tug Hmoob, thiab kuv tsis tas ntawd kuv paub hais tias koj lub siab phem yeej tsis yeej koj lub siab zoo. Vim li cas koj ho tsis ntaus kuv? Vim koj yog Hmoob ne, es kuv twb yog Hmoob ne, vim li cas kuv ho ntaus koj? Txawm kuv txawj txuj los kuv yeej tsis muaj yog ntaus koj. Qhov yog teeb meem me me no xwb ua cas peb yuav los siv dag siv zog? Qhov no nws tsis tsim nyog rau peb cov Hmoob lawm. Txawm koj nyob koj ib sab ntuj, kuv nyob kuv ib rooj teb, peb txawm tsis tau paub tsis tau sib pom los kuv saib koj, kuv mloog koj hais lus koj yog Hmoob, kuv twb nkag siab koj lawm. Kuv twb paub hais tias kuv txog ntawm koj tsev koj yeej hu kuv noj mov hauv tsev na. Peb tsis muaj mov rau nej noj, ces peb noj nyom yom. Txawm li tias koj ntaus tau kuv sab zog los kuv yog phab ej ces kuv yog tus nyoog koj no xav thiab ua no. Kuv muab kuv ib daim phaib no koj coj pes khaws cia, hnub twg koj saib pom yeej suab yeem thaj khe ntsis cuam phaib hauv, koj xav hais tias daim phaib no yuav ua rau koj muaj hmoo thiab koj yuav mus kawm cuam phaib keej ib yam nkaus kuv no thiab koj xav ua movie ces wb txais koj tuaj ua movie tib si, tsuav koj coj zoo xwb. Yog muab phaib rau koj coj mus xyaum cuam, txhob mus xyaum ua phaib lawm. Cuam, ntshai tshaj thiab los kav liam. Kuv qhia koj tias koj daim phaib no tsis muaj hmoov tshaj dab tsi rau kuv lawm. Koj niam, wb txav kom deb xwb. Lawv tham hauv muab wb ntaus dua thiab tsov tom. Qhov no yog ib qho peb ua me ntsis qhia hais tias peb txawm nyob rau teb twg los peb yog Hmoob ib yam xwb na yom, peb txhob muab xav hais tias ib nyuag tus hluas nkauj xwb peb yuav los sib ntaus sib txeeb li ntawd nws tsis tsim nyog rau peb cov Hmoob na. Es txawm nyob qhov twg los nco ntsoov tias Hmoob tshiab Hmoob rhaub, Hmoob luab qe, Hmoob yuav tsum tuav, Hmoob tsum khaws na mas peb txoj kev sib hlub txawm nyob qhov twg los yeej sib hlub na mas. Thov txim ntau thiab, peb ib leeg tuaj ib qho deb deb tuaj ces peb kuj xav los nyob ua ke saum no rau nrog nej koom kev lom zem me ntsis, peb thiaj li muab ib qho me nyuam, ib qho me nyuam dab tsi tsis paub xyov hais lus Hmoob, phij yeeg me me yom, rau nej saib ua dog dig xwb los txhob xav li cas thiab na. Thiab kuv hais rau nej na, kuv yog ib tug neeg nej pom kuv ua ub no mas tshwm hauv movie xwb, tiag tiag kuv tsis ua kuv tsis sau. Tej las kas rov qab, tej cuam phaib, tej nqa loo rab ntxuam ya no kuv tsis sau li, kuv sau nyob hauv movie xwb. Es nej pom no ces peb ua tas laus xwb, tiag tiag yog kuv cuam tuaj ces nej cov ko kab tias tsis raug ib tug los ob tug yeej raug li na. Es yog li ntawd peb ua lom zem thiab, tij laug Keem wb los teb chaws Amelikas los deb deb los wb los ntsib nej sawv daws no thiab wb cov phooj ywg uas tag nrho cov no yog peb tib co nav xab dees xwb, tshuav ob tug tub rog muab kuv ntaus sab sab ntawd kuv tsis tau nrog nkawd ua nam dua tab sis neb lwm zaj nam neb nrog kuv ua thov nkawd neb txhob ntshai lawm. Ho tus ntawd yog uas Yawb Chaw na, tus nyob Vam Nab Cum nyob hauv zaj dab ntxaug hnav cev liab ploog lawm, ces hu ua Sam Phiaj no yom. Ho yog no mas yog ib tug tub txawj ntaus tes taw nyob kuv cov movie mas ntaus haib kawg. Ho tij Keem mas yog wb yog phooj ywg zoo, ho nws yog kuv ib tug nas ej nyob zaj ib ntshai muaj ob ntaus nrog cov hluas nkauj Meskas mas haib li haib xwb, koj puas ntshai hluas nkauj Meskas na? Tsis ntshai. Ne, li ntawd xwb na. Cov yawg, nej puas tshuav dab tsi hais lawm? Lawv laj laj saib peb li ces ntshe peb tau nqis thiab. Ib pliag yog hais tias nej tsis tau dhuav peb no na, nej mam pom peb los hu nkauj rau nej saib thiab. Kuv mam hloov kuv cev khaub ncaws kuv mam looj plaub hau. Loj loj siab yog ntshai nej txhua leej txhua tus, zoo siab tias tsis hais tus me mus rau tus loj los yog tus laus yom, nej yeej paub wb tag nrho yom. Tab sis mas zoo siab tias xyoo no yog ib xyoo uas xyoo 2019 yom los txog yom, zoo siab tshaj plaws tias tau tuaj ntsib nej yom. Tej zaum nej yuav xav tias tiam neej no ntshe nej yuav tsis tau ntsib wb ob tug phooj ywg no yom. Es nej ntshe wb puas yog kwv tij thiab ne? Puas yog los tsis yog? Es leej twg yog tus hlob ne yog? Leej twg yog tij os? Ob tij yog tij los yog hais tias Txhob Dawm yog tij ne yog? Ob tij los? Yog ob tij qhov zov rau sab. Nej pom kuv nej puas zoo siab thiab? Kuv xav tias yuav tsum zoo xwb yom, nej los zoo siab kuv los zoo siab thiab yom. Tab sis mas nej phav puas leej na, nej paub kuv tag nrho tej, kuv tsis paub nej los kuv yeej zoo siab tias kuv tau tuaj ntsib nej yom. Txhob hais, ces luag hais thiab mas, luag xav hais thiab. Ces koj hais mas. Yog, Yeej Zoo yog, Yeej Zoo rau nej sawv daws yom, cov no mas twb tias wb twb los ib pliag tab sis mas muaj ib co twb pom lawm yom, ib co kuj tsis tau pom yom, cov pom lawm los nej kuj tseem zoo siab tias wb rov qab los na yom, wb rov qab los no ces ib pliag muaj sij hawm no ces mam rov qab los hu nkauj rau nej mloog yom. Zoo nkaus li nej laj laj ntsia peb ces txhob hais ntau ntau kuv hais thiab na. Los yom, ib pliag mam los hu nkauj rau nej mloog na. Tos kuv hais ob los rau peb mus. Txhob nawm kuv dua yom. Nco ntsoov tib leeg 2 nas this xwb, neb noj sij hawm ntau dhau na. Ok li ntawd, noj 2 nas this xwb. Kuv lub npe tiag tiag hu ua Ntxhoo Xeem Vaj no yog tuaj sab Nplog teb tuaj na, kuv muaj 33 xyoo xyoo no yog, tab sis tsis tau yuav poj niam li os. Qhia qhov laus, qhia qhov laus xwb vim tias yus yeej laus tiag na yog, tab sis mas tsis tau muaj poj niam dua na. Yog leej twg txaus siab los mus nrog kuv nyob tau yog. Pom twb muaj ob tug tub tom tsev sav. Tus tom tsev koj tus xwb sav. Kuv tus poj niam tus xwb. Koj yug kuv zov xwb na. Ces koj tus mas yog kuv tus. Li ntawd ib pliag mam los tsis dua yog, ib pliag mam los hu nkauj rau nej mloog lawm thiab tsis los tsij kev lom zem tshaj plaws thiab yog. Nqis lawm. Ua tsaug ntau, ua tsaug ntau cov phooj cov ywg cov niam cov txiv sawv daws thiab. Peb tsis muaj dab tsi ua, peb ua dog dig rau nej saib xwb los txhob xav li cas thiab. Tseem ceeb ces yog los saum no kom nej pom txhua peb cov phooj ywg txhua leej txhua tus tias peb nyob deb deb tuaj peb tuaj koom nej no xwb. Yog li ces peb nqis mus rau hauv lawm ib pliag peb mam los hu nkauj rau nej mloog yom. Nej saib phab ej txiv qaub uas Keem li hu nkauj na, es ib pliag peb mam rov qab los hu nkauj rau nej mloog dua. Ok.